Baniisha aba mwije oku, niinyenda kuguma nimbareeba omu maisho. People power! Power, power! People power! Our power! Everywhere! Bantu mwe mwebare munonga kwija. Mwebare. Amazina gangye nimugamanya? Nyowe nibanyeta Kyagulanyi Ssentamu Musinguzi Bobi ki? Bobi ki? Konka erizooba ntakagambire kintu kyona, kambanze nyete First Lady. Reeba, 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 reeba. Reeba ekyana. Webare munonga First Lady. Banza otereho mask, niinyenda bareebe ka smile. Ka smile kari kata? Ka smile keeko, simanya oba tukongeremu. Mama, please talk to the people. People power! Our power! People power! Our power! NUP everywhere and in Kabale. NUP is in Kabale. Murigye. Konka Abanyakabale mubanze mwampa marks. Mwamuhurira Mwami Kyagulanyi oku yayegire orurimi? Munshabe, munshabe naaza kurabyamu akiibo. Konka tindarabyemu kiibo, akiibo ninza kukarabyamu aha biro 14 ebya January. Ahakuba niinyenda ngu munkundire ekyojo kyangye, mukimpeere akaruuru kitiine. Timukwenda kukitiinisa. Hati niinyenda kubatebeza emboozi ya Kyagulanyi ogu. Obu abaga aha n'omwana wa ghetto. Kandi n'omwana wa ghetto, n'omwana wa ghetto nk'abaingi oku muri aha. Haza abantu b'okwo baturabyamu amaisho. Ku bakutureebera aho bagira ngu titukubaasa kubaho eki twayegasira. Nimungambira ngu mwena, mwena, mwena tihaine eki mwegasiire. Nibabariisa, nibabaraaza, nibo babareeta aha. Ekikumanyisa mwine amagezi g'okwekorera eki murikwenda. Abantu ba Kabale, ndenda kubagambira omuntu ou Ruhanga yaabatooraniire. Niwe ogu Kyagulanyi. Haine akeeshongoro Reverand aku yaabaire akira kukunda omu kanisa, aka akatweshongoza munonga, karikugira ngu, Mukama akantoorana, ntaine karungi koona, yanyekundira wenka, yanyozyaho ebibi, mbwenu nkamarayo nda eibanja ryangye ryona. People power, our power, NUP everywhere. N'ahabw'ekyo Ruhanga akatoorana Kyagulanyi, yaamwihayo, yaamwiha ahari zero, yaamwihitsya eriizooba. Mwena timurikumanya story ye? Mbwenu mwena muri eminyeeto nkawe, mumwikirize abarondere omuhanda guhikire. Ebiro 14, ahu murashange umbrella. Umbrella nimugimanya? Muraza kushanga erashushana eti. Eraza kuba erashushana eti erimu colours ishatu. Ahu orashange umbrella tickinga. Mumpeere ekyojo kyangye oburuuru abantu batiine. Abantu ba Kabale, ku murandondere eki kyojo, nimbahamisiriza ngu abakazi banyu nituza kumakinga sure ngu omu maternity ward baaza kushangamu abashaho, bashangemu emibazi kandi tibaragaruke kufeera. Abantu ba Kabale, ku murampeere ekyojo kyangye akaruuru, abatsigazi bari aha nimuza kubona emirimo. Mwine mines za iron, mwine mines za tin, mwine mines omu. Nimwe murikuhinga obumondi, nimwe murikuhinga obutunguru. Ekikumanyisa ngu mwine gold omuri ogu mwanya. Ku muraahe ekyojo kyangye akaruuru, ebyo byona nituza kubikora. Nimuza kubona akatare, tikwe? N'ahabw'ekyo mu Luganda bagamba twebereremu, si bwe kiri? Twebereremu nga 14, nga kumi na ki? Tukore ki? Ndabakunda munonga, amaziina gangye ni Nyitungo, baranzaara hariya ahaifo Rubaare. Taata wangye nibamweta Kagaju, maawe nibamuzaara hariya ahaifo Rwahi, mbwenu ndi ow'omu. Webare, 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 webare. Akasente kangye mukanyihire. Basebo na banyabo, mwebare munonga. Na nimbashaba 2014 akaruuru mukampeere Kyagulanyi for us to see a new Uganda. People power, our power. Webare sebo. Kale Mwami Kyagulanyi, mbadde nsaba abantu bano oyogereko nabo. Mukama abankuumire, mwebale kwija n'obutatiina bwisho, tikwe? Gamba ebindi, gumizamu, gumizamu. Abantu ba Kabale, abantu, webale. Banange, nabagira ngu akiibo ninza kabarabyamu ebiri niinyenda oburuuru. 2014 niinyenda oburuuru. Ku mbiire nimpingahingura okwo owaitu, nomanya hariyo abashaija barikuhinga obutunguru. Nibahinga obutunguru okwo ahaifo owaitu. Mbabuuza nti abantu ba Kabale baine buzibu ki? Ngu ahahaha otatugambira. Batugizire ngu ku turaateerere Kyagulanyi akaruuru nibaza kutubinga Kampala. Mazima nimuhurira ngu ekyo n'amazima? Nimugira ngu nikibaasika? Tikirikubaasika, nibababinga ndiyo. Obwo shi nababinga ndiyo shana yaanambingira. Mbwenu batababeiha, batababeihabeiha. Egi ni Uganda n'eyaitu twena, nk'oku turikuruga aha tukaza Kampala batatubinge, nabo baija kunu tutababinge, twena nitwikirizibwa okutambura omuri eri ihanga nk'oku turikwenda. Tikwe? People power, our power. Kambarekyere President. Yebare munonga.